Семен Аммосов дьиэшэ бааллар дуу? Семен Аммосов. Владимир Федоров. Маҕан футболкалаах Владимир Федоров эрэйинэн. Дере, дере, дере. Дере Владимир Федоров арыйдаҕаны бээтиники. Уолтар. Илдьэн Владимир атакалыыр. Эрдэ манна дьэ урукку Резюме көмүскэнэр. Интервьюлар бар дьэ хаамай бу эһэс тоббос киһини олох. Уолаттар уу мудыры көрсө туран. Кыайан хаалааччыбыт хасымны күнү буһа дьэ пеннибит кыайан. Көрсө сылдьаллар. Ребя улааччы диэчилэр. Онон көрдөххө худургу көр. Ол прием бөҕөтө көрөргө. Тугу-тугу гыналлар. Быччыҥа эрэ Владимир Уохаҥас. Күүһү уоҕай Барар тардар дьэ. Раны приемандыр көрдөрөр. Онуха Семен Амосов көмүскэнэр. Семен Амосов бэккэ утарлаадьар. Дьэрэлэрэлэрэ туу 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 көтөрөлөр буолтар. Владимир Федоров. Күөх Ньурба. Владимир Федоров. Раз кэннитистэ. Бу көрсүү кыайыылааҕынан буолла Владимир Федоров Ньурба. Онон икки көрсүүгүнтэн икки кыайыылаах күрэхтэһиибит лидерэ буола түстэ.